Kje praznuješ Martinovo? V Mariboru, valjda. Povsod. To, kaj ona rekla. Na Štuku! Na Štuku, ja. Ja, trenutno v Štuku. Zakaj praznujemo Martinovo? Ja, zato, da zapijemo leto, pa da se družimo s prijatelji. Ker se spodobi. Zato, ker se mož spremenja vino. Zato, ker smo žejni, ponavadi, ne? Treba je, druga ni, več pa ni. Zato, da se imamo fajn in uživamo. Kako praznuješ Martinovo? Tako da pijem z kolegi, da se imam fajn, da pač v bistvu začnem novo leto, kako se da dobro. Trezno. Ja, to, kar je on rekel, veselo, trezno. Kukor se da, mislim, ne. Glas široki, raca na mizi, pa veselo naprej. Pijem piri in vino in to je to, nič posebnega. Katera pijača se spremeni v vino na Martinovo? Mošt? Mošt. Ja. Mošt? Ta je težka, ne vem. Pir.